Nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Salantian na·simang ia channel-o a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko knasona gita man·enga. Da·o an·ching da·alni koborrangko joljol knae ra·angskana. Da·alni skanggipa kobor, Meghalaya a·doko Special Intensive Revision, SIR-ko June 20 tarikoni a·bachengatgen. Meghalaya a·doko electoral roll-rangko re·baenggipa June 20 tarik dipet Special Intensive Revision, SIR-ko dakna a·bachengatgenok ine Meghalaya a·dokni Chief Electoral Officer, CEO BDR Tiwari koboro parakataha. CEO-ni koboro parakatani gitade, electoral roll-rangko June 20 tarikoni SIR dakna a·bachengatenba, electoral roll-rangko ia bilsini October 7 tariko bon·kame chapa ka·gen inenba koboro janapataha. Meghalaya a·doko SIR-ko dakna gita Election Commission of India-ni tik ka·gimin tarikrangko parakatengon, SIR-ko June 20 tarikoni June 29 tarikona skanggipa bakchi a·bachengatgen. Aro uni ja·man June 30 tarikoni July 29 tarikona nokantichi re·e bimingrangko nipilanggen inenba CEO koboro uiataha. SIR-ni skanggipa bakko June 20 tarikoni June 29 tarikona ka·anggen, aro uni ja·man June 30 tarikoni July 29 tarikona booth level officer-rang nokantiona re·e bimingrangko nipilanggen ine Tiwari aganaha. Draft electoral roll-rangko ia bilsini August 5 tariko chapa ka·gen, aro iani ja·man manderang biming tangtangko nipilna gita cholko man·gen ineba Tiwari aganangaha. Draft electoral roll-rangko August 5 tariko chapa ka·ani ja·man, August 5 tarikoni September 4 tarikona kingking manderang bimingrangko nipile taridapna aro den·galna nanganirangko den·galna man·gen ineba Tiwari koboro parakataha. Chief Electoral Officer-ni koboro parakatani gitade, ia bilsini October 7 tariko electoral roll-rangko bon·kame chapa ka·enba Special Intensive Revision-ni kamrangko matchotatgen. Electoral roll-rangko October 7 tariko bon·kame chapa ka·ani ja·man, SIR-na qualifying date-ara ia 2026 bilsini October 1 tarik ong·gen inenba Tiwari koboro parakataha. Minggipin kobor, North Garo Hills-o niamgri chalaenggipa sawmill-rangko Forest Department chadrapa. North Garo Hills a·jani Bajengdoba aro Mendijolrango niamgri sawmill ba bol ratani karkanarangko chalaenga ine dingtang dingtang NGO-rangni badi ka·anirangko man·soani ja·man, Bristibar salni bako Forest Department-ni official-rang ia jolrango niamgri chalaenggipa sawmill-rangko chadrapeaha inenba koboro parakataha. Darugre, Dainadubi aro Kharkutta Range-ni Range Forest Officer in Charge, Chisaka CH Marakni koboro uiatani gitade, niamgri sawmill-rangko chalaenga ine June-ni 11 tariko uamang matgrik domesal, APHA, ADE, FKJGP, AYWO, ASPF dolrangni badi ka·anirangko man·soaha. Aro NGO-rangni uiatanio pangchakenba ia sawmill-rangko chadrapena tik ka·angaha inenba koboro janapataha. June jani 18 tarik Bristibar salni bako Dainadubi Range, Kharkutta Range, Darugre Range aro Simsangre Range-ni forest official-rang nangrimenba NGO-rangni uiatgipa biaprangona re·ange sawmill dambriko chadrapena man·aha. Aro ia sawmill-rangko chadrapeanio Forest Department-ni manderang sawmill-o bol ratna jakkalenggipa ma·manti ostrorangko rim·na man·aha inenba koboro parakataha. Minggipin kobor, Tura Christian Hospital-ni gital private room-rangko Assembly Speaker Thomas A Sangma noktonggae on·anga. Tura Christian Hospital-o gital rikgipa private room dambongako Bristibar salni bako Meghalaya Legislative Assembly-ni Speaker Thomas A Sangma noktonggae on·angaha inenba koboro parakataha. Ia gital private room-rangko kulidapanichi Tura Christian Hospital-o palangrangba ge 74-oni ge 79 gapaha inenba koboro janapataha. Ia gital private AC room-rangko noktonggae on·angani somoio Assembly-ni Speaker jinmana aganprakengon manderangna an·seng baljokaniko on·a kamrangko ka·engani gimin Tura Christian Hospital-ko mitelpilangenba a·doko sana banani kamrangko namdapatna sorkarini ka·enggipa kamrangni gimin agantalatanikoba on·angaha. Mikkangchi Tura Christian Hospital-ko 100 bedded ba ge 100 palangrang donggipa hospital-ko ong·atna gita pilak nanga dakchakanirangko on·a gitaba ua ku·rachakaniko on·angaha inenba koboro parakataha. Minggipin kobor, chang 12gipa International Day of Yoga-ko Turao manianga. Sukrobar salni bako West Garo Hills-ni Department of Health and Family Welfare-ni ning·o National Ayush Mission-ni gita 2026 bilsini International Day of Yoga-ko Tura Hawakhanao donggipa District Indoor Sports Hall-o maniangaha. Jeon Dakopgre-ni Kendra Vidyalaya aro Rongkhon School of Nursing-ni chatro chatrirang aro skigiparangko man·chape sak 150-mang manderang dongpae bak ra·angaha inenba koboro parakataha. Ia bilsina donsogimin pangchakani katta bichongara Yoga for Healthy Aging ine ong·achim. Jean bilsi re·angroroani gisepon be·en bimang aro gisikni gita an·seng baljokaniko rakkina gita yoga ba be·enko ranta ka·na nangchongmotaniko mesokangaha. Tura Civil Hospital-ni Yoga and Naturopathy Physician Dr. Sambhu Aryal, Ministry of Ayush-ni yoga day-na manchisogimin be·enni ranta ka·anirang baksana Tadasana, Barkhasana, Makarasana aro Sabasanako man·chape dingtang dingtang yoga kal·aniko mesoke on·angaha inenba koboro parakataha. District Maternity and Child Hospital-ni Homeopathy Physician Dr. Balchi D Momin West Garo Hills-o songdongenggipa manderangni an·seng baljokanina Ayurveda, yoga aro homeopathy da·oba mongsonggipa on·gilanirangko dakkuenga ine aganangaha. Yoga kal·aniara gisikni so·so jengjeng ong·aniko komiatna, batrikrikna man·gijagipa sabisirangko champengna aro chatro chatrirangni an·seng baljokani, gisikko nangatani aro gisikni gita mikrake donganiko namdapatna dakchaka ineba ua uiatangkuaha. Da·alni koborrangde iarangsan. Na·simang gital ong·e angni channel-ona re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, bell icon-ko sikdepe donangna gita gualpanabe. Jedakode anga gital video-rangko upload ka·aton, na·simang niksona man·taina gita.